Hello, my name is Nanya. Like my channel and subscribe. Hello, welcome to my channel again. Ngashidi loda gari ama panlaga lei haire. Adugi makhun pa chatse. Yo. Loda gari makhun pa chatse, adumaina chatli. Sidi lambida chatpa, chatlaga lei. Hojikse pungsu kya tare pung? Pung ama, ani, ahum, mari, manga, taruk, taret, chiko tare pungsu. Chi lambise lo chatningaigini. Gari ama loda chakshilak eina panli hai. As lambise he. Ai, gari soipa, soipa, umpam taba paiki to. Lambise pachate he. Chumai ko. Makhoisi, makhoi anise se chingda leire, ka lei. Isu chatrage. As, gari nganai he. Si, si, si. Yangon se lambise. Nungdangda sida chatlaga lei. Chatsi. Ginam. Ha, mapam, mapam. Mapam apaikhare. Si. Makhoigi ani garise simaina lei si. Sina eigi garine. Makhoigi anigi garina simaina lei. Aduga makhoi anina ingbagi sida mei toraga lei. Mei thāraga lei. Mai makhoi anigi solar ne. Lambise simaina lei si. Yango. Si. Lambise simaina lei. Si soiraga simaina lei ni. Si. Simaina lei ko, gari maina thok. Yango. Si kongra ne si. Kongra sida lei. Ga lambise, yango, phazate. Kongra ne si. Ready toulaga lei. Try yangkhrase. Ei, gari makhun khrake. Nangna video kapidoko. Ei, ha. Ishingsu shimaina phorlaga lei. Yangu, moida ishingse ingbagi kaibasu kaide. Nakhoisu idea se tamningraga tammo. Try to. Winter da chap chai. Chap chai bai shi. Ingbagi ishingse shimaina tora hi. Yangu ko nakhoi phazana. As, na. Shimaina tora. Ya, ha. Aduga sise ishingse khitang, khitang shimaina tokhro. Aduga bottle se shimaina shimetkhro. Yangu ko. Style amani se shimaina shimetkhro. Aduga shi shimetkhro ko. Aduga sida hapkhro. Winter da best ni sina. Ingkharani, shākharani. Walkie tore. Ei, ki. Shimaina tore. Che. Shimaina thokre. Naowai ne. Phazare ne. Loire hojikti. Yum thokharani.